My Arab friends around the world, Salam alaikum. Be safe and follow us by watching Kuruluş Osman exclusively on Norplay every Wednesday. We love you all. Ne ettiğinizi sanırsınız ha? Gözlerinde göğün 9 katını gördüğüm bu çocuk da kim? Ertuğrul Bey'in oğlu. Gözlerinin içinde bir boğa görüyorum. Bütün cihanı tutan bir boğa. Ve iri pençeli bir şah kartal işte. Dokuz göğün ezgileri seni yüceltsin. Kaçıyor Osman, kaçıyor. Sakın o çocuğa zarar vermeyin. Onu ayrı bir yere koyun. Allah'ım sen yardımcımız ol. Onları götürün. Başlarını deve derisiyle kaplayın. Getirin. Vakit geldi Cihan Kartalı. Bırakın beni! Ne edersiniz? Bırak! Bırak! Bu kutsal dumanı içine çekeceksin. Çeksin.
Kazıyın kafa derisini. Soysuzlar! Ulanı! Saldırın! Haydin Allah! Allah! Yaklaşma! Yaklaşma! Bir adım daha atma. Yoksa çocuğunun kanında boğarım sizi. İndirin pusatlarınızı, yoksa çocuk ölür. İndirin pusatları Alpler. Osman! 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 Osman aç gözlerini! Osman! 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 Osman'ım! Osman! Osman! Ya!